Hnub no zoo siab kawg li yom, es kuv txam qhia cov ntawv kws cawm peb txoj sia. No yog phau tas Meskas, qhov no qhia txog Yexus lub neej, tias Yexus los ua hauj lwm li cas thiab peb txoj kev ntseeg peb ntseeg li cas. Ces qhov no muaj Yexus lub npe nyob hauv thiab muaj leej txiv Yehauv lub npe nyob hauv. Ces phau no ib phau nyuam qhuav luam tawm tshiab, phau no ib phau kws tshwj xeeb zoo kawg li, tsis nias ntawv Meskas xwb. Ho phau no yog peb hais tias cov Mexis niam ntsuj, ces lawv siv phau no, yog ib phau kws zoo rau peb cov kws ntseeg Yexus. Yog qhov no nws qhia rau peb txog txoj kev ntseeg hais tias muaj ntau phau Vaj Lug Kub, tab sis phau no thiaj yog phau muaj Yexus lub npe nyob hauv xwb na. Dua lwm cov ces lawv muab tshem tas lawm, ces lawv siv phau no xwb. Phau no kom nej cov uas tau xav saib los saib tau thiab. Phau no ib phau Meskas, sau txhais lus Meskas. Ces qhov no qhia txog peb txoj kev ntseeg. Phau no yog phau qub phau tshiab tib si. Phau no yog ib phau thaum tus lav npais ntsuj tau tag sim neej lawm ces nws tau qhia txog Yexus lub npe, lawv thiaj tau luam phau no tawm, rau qhov nws tiav lawm no. Ces thaum lawv qhia txog Yexus lub npe tias tus Mexiyas yog leej twg no ces thiaj muab phau no tso los luam tawm rau sawv daws kom tau hnov thiab tau paub es txog leej txiv Yehauv lub npe thiab tus Tswv Yexus. No yog leej txiv Yehauv lub npe na. Ces qhov no qhia rau peb kom peb paub thiab. Es nej cov xav yuav los nej mus saib hauv Amazon thiab lawv yeej muab tso rau hauv, es nej muaj sij hawm nej kuj mus saib. Qhov no ib qho tshwj xeeb qhia rau koj. No yog phau King James, King James Version no, qhov no yog phau lawv rov qab muab ib nyuag kho, rov qab tso Yehauv lub npe rau thiab tso Tswv Yexus lub npe rau. Qhov no qhia rau peb kom peb paub ntau tshaj thiab. No ib phau tshwj xeeb rau peb cov kws paub lus Meskas. Cov tsis paub lus Meskas ces lawv tsuas siv phau Hmoob xwb. Qhov no qhia rau koj ib tug kws yog ntseeg kom koj paub hais tias tsis muaj txoj kev twg, tiam sis yog koj muaj lus nug dab tsi los kuj peb kuj zoo siab txais tos koj. Koj tuaj qhia tuaj kawm los peb yeej zoo siab txais tos ib yam li ntawd. Es hnub no zoo siab koj tau ntsib koj ntawm cov ntaub ntawv no. Muaj ntau phau thiab yom, tab sis muaj ib phau dua li lwm cov ces lawv tsis muaj Yehauv lub npe na, ces phau no yog ib phau zoo thiab. Phau no yog ib phau uas muaj lus Hibru nyob hauv. Qhia kom peb paub tias lus Hibru thiab lus Greek thiab lus Askiv nyob hauv. Phau tseem ceeb heev. Peb xav paub tias Vajtswv lub npe puas muaj tseeb tiag, ces peb mus saib phau no ces pom nyob rau hauv na. Tiam sis yog lwm phau no ces kuv tsuas yog phau American Standard thiaj li muaj ntsis hauv vam xwb. Ces qhov no qhia rau peb kom peb paub meej li ntawd. Qhov no yog cov Hibru, tej zaum kuv muab tso deb no nej tsis tshua pom meej yom, tab sis qhia rau nej kom nej ho paub tias ua li peb cov ntseeg Vajtswv lub npe cas luag muab zais lawm, tab sis yog peb tsis nrhiav xwb, yog peb nrhiav ces peb yeej ntsib. Qhov no yog Hibru thiab Greek thiab Askiv na, qhov no ib phau tshwj xeeb heev. Qhov no qhia rau peb, tseem muaj ntau phau tshaj no thiab, tab sis qhov no yog ib qho ua khoom plig los yog ua ib qho kev koj cia siab, mas peb thiaj li rau siab los kawm los paub txog tias Vajtswv lub npe tseem ceeb npaum li cas rau koj thiab rau kuv. Tiam sis tus uas nws tias lub npe tsis tseem ceeb los tus ntawd nws hais rau nws tus kheej xwb thiab nws txiav txim rau nws tus kheej xwb, tsis yog nws yuav yuam leej twg. Ces peb txoj kev ntseeg peb qhia rau nej txhua tug kom tau hnov es nej ho nrog paub thiab los nrog kawm thiab es nej thiaj li kaj siab. Ces phau no yog ib phau tshwj xeeb, es nyob rau cov tsev muag Bible li Medlife thiab tej ntawd ces tsis tshua muaj lawm na, cov no lawv muab, vim rau qhov tsis muaj neeg yuav, tsis muaj neeg ntseeg. Ces yog ib phau kws kawm kom paub xwb, tiam sis nyob rau cov tab laj ntsuj no ces lawv siv lawv cov Hebrew xwb, lawv tsis siv ib nrab Meskas ib nrab Hebrew. Qhov no qhia kom koj paub ntawd. Ces cov no yog cov pov thawj los yog qhia kom peb paub meej tseeb tias nyob rau hauv txoj lus puas muaj Vajtswv los yog Yehauvas lub npe muaj tiag, qhia no rau peb kom peb txhua tug tau kawm thiab tau paub. Es qhov no tshwj xeeb qhia rau koj tus uas tsis tau paub es koj ho tau hnov los zoo siab. Es kuv yog Xib Txoos Sob Vam thiab cia siab tias ntsib koj rau lwm zaus. Ua tsaug ntau.